Aallakaatitani marluusuni aalisartoq Nuummi najugalik Jens Karl Jeremiassen ulluinnarni Kaaleeqqamik taaneqartartoq malinnaaffigissavarput. Kaaleeraq Nuup eqqaani sinerissap qanittuani umiatsiaararsorluni ukioq naallugu qaleralinniartarpoq. Pisanilu fabrikkimut tunisarlugit. Aallakaatitami siullermi ningitsiartortoq malinnaavigaarput. Aallakaatitap nanginnerani amooriartortoq pisaminillu tunisisoq malinnaavigiumaarparput. Tassa unnuamut sila aaqqittussaagami ullumikkut neqitsersorpunga. Ammassaat tiimmeersut atorlugit suli ammassannik punngasoqannginnami maani Nuup eqqaani. Qaleralinniassuunga, qaleralinniarujoq. Qalerallit piniagarujoorpakka. Ukioq kaajallallugu qaleralinniartarpoq. Arnarlunniartaraluarama ukioq manna arnarlunniannginnama, siornakkunni sivikaqattaaruttormat arnarlunniarnissaq nakernerunnaarnikuugama taamaammat qaleralinniarujuuginnarpoq. Sumi aalisarnerusarpit? Aalisarfik nikerartarput, nikerartorujussuusarput qalerallit. Peqassusaa apeqqutaalluni. Manna aalisarfippassuaqarami kangerluttunermut. Ammassaat massakkut atorpakka, qeeqqanik akoortarpakka taavalu suluppaakkanik. Immaqa suut piumanerai, piumaneqarnerusut qaleralinniit paasigaangatsigit atornerulertaratsigit. Qaammatit apeqqutaallutik qalerallit perusutaat apeqqutaasarnermut suut piumaneruneraat. Ulluni makkunani tassa ammassaat piumanerpaasussaagaluarpaat nutaat. Kisianni massakkut ammassannik nutaanngitsunik neqitsersorpunga. Kaaleeraq aalisartunngorpeqanga? Tassa ilitsoqquppara aalisartuuneq taava nuliara atualermat meeqqiuleriaratta sulisartunngoqqaalaariarlunga atuarnerani taava 2014-imi kingumut aalisartunngoqqippunga, sulisartuusinnarlunga. Nuanneqaaq aallarteqqaaratta aallaqqaammut soorunalimi eqarnarsimagaluarpoq kisianni aamma alianaaqaaq nuannerlunilu aallarteqqilluni. Una massakkut neqitsersukkat qanoq takitigiva? Uku 800 meteri marluk, 1600 meteri. Ullumikkut ningissuakka 800 meterit sisamat. Ullormut taakku suliarikkajunnerusarpakka. Massakkut neqitsersorpakka immaqa 5 tiimit, 6 tiimit tungaanuussapput apeqqutaallutik suliassartaqarluarnersut soorlu makku qippaajarnikunut allaat tamaasa qippaaqqeqqinniaqqittariaqartarami. Immaqa 5-6 tiimit neqitsersorujoortarput. Taava amuarnermi aamma soorlu 6 tiimit amuarluni, suliassaq annikinnerusarami, qippaajaartaarnani taavalu amuinnarluni pisalliiarneq taakku. Ammassaq eqqaagakkit qanoq friskiunnginnerit aamma qalerallit tamakku malugisarpaat? Suu, assorsuaq, malugisarpaa, nutaanngilaaraangatta ammassaat kiumarpiarneq ajoramik. Taava imaattoq qeeqqat taamaaligaangat atorniarnerulersarpagut. Aamma qeqqani ajunnittartorsuugamik. Manna kangerlupput raajaqarnermik, raajaqarnermik qalerallit narrutorujussuugamik tamaani. Ingammik maannakkut soorlu sarfartusinikuugami immaqa naqqa sivisunerusumik perallersimaartalernikuugami. Taamaaligaangami aalisaraluarluni iluamik kiumarpiarneq ajorami qalerallit. Imaat immaqa naasuisa neqitarput tamaat poorsimasaramikku. Taamaasilluni pisaqarluarfissaagaluaq pinngitsoortittarpara. Massakkut tassa sarfannginnerusummut nutsernikuuvugut, manna sila silaartoq sarfaq piluttorsuugami. Taava ilorpasinnerusoq qaleraleqartinneruarpoq massakkut. Ammassaatigut nutaat punngaleriarpata malunngusulissuugunaasut suna tamarmi peqalissooq. Taamaattarami narrutunermik. Massakkut akuttukujulaariarlutik ammassaat nutaat atuleraangatsigit kangerlup qanittuaqqamut ingitsioralersarpugut. Apeqqutaajunnaarluni sarfaq pilunnera ammassaat nutaat piumasorujussuusaramik. Taamaalilluni apeqqutaajunnaariataartarpoq sumut ingitsinissaq. Tamarmik aas peqalissooq. Una paalia massakkut neqitsersukkanni ammassaat qanoq annertutigisut atussamaarpigit? Ilimanarpoq 25, 20 kilo missaani. Taakkununnga atussagikka. Suminngaanniit pissarsiarisarpigit taakku ammassaat? Taakku Polarrajami pissarsiarisarpakka. Polarrajami massakkut nioqqaagallarama. Aalisartuussagaanni ungassumut pingaaruteqartorujussuuvoq aamma motori sakkortulaartoq pigissallugu. Taavalu ajornanngippat sullisaatissallugu sunngiffimmiutinnagu. Motorblokitaangineq pitsaanerutittarparput. Imaat. Oqimaattumik useqartaratta. Imaat. Ungasissumullu ingerlasoq. Ukioq manna umiatsiannguit maani kivisaqattaarnikuugami. Ikkarlinnarsillutik. Uanga ingerlavissatsinnut 90, 100 liter angusarpaa kusisimatillunga, taava kuseqarnani 70 liter missaani taittarpoq. Taava tappavunga en time missaartarpara 28-mi 31 knut. Taanna ingerlaarfigisorujuk. Ima 50 minut missaat. Kaaleeraq, massakkut sumiittugut una? Massakkut Qingaamiippugut. Qingaamut ningitsilerpugut, kingullermik tamaani pitsaasorujussuugamik. Tassa Qoornoq tikinngilaarlugu ilaa? Ja, Qoornoq tikinngilaarlugu. Ningitsilerpugut. 500-miit, 500 qimalaarlugumi 600 itissusia angulaareerpunga, taava illuatungaa aamma 500 nakkartikkumaarpugut. Oqqoqanngiusattorsuarmik anorlileraanga silammut apissinniarnerusarpunga aamma. Unannguaq silammut tamarmut kuuinnavittarami serpartaraluaraangami ilummut immanneq ajorami. Taanna peqqutaanerpaajusaarami. Maani aalisartilluni. Persorilillaaraanga tamakku. Taamaattumik peqanngitsut ilaanni qalusartupilussuupput. Tamanna isersarneraangami aamma imaannaanneq ajorami. Peqqarnittartorsuuvoq. Ilaatigut immaqa annakannajaalaartoqartarsimassooq. Ilaanni annakannajaartartorujussuusarpoq. Assut sarfartunermi malingi akulikitsuararsuanngoraangami. Taavalu qummut meteri missaa sinneraangagu imaannaanneq ajorami. Pitsaasumik angallateqarnissaq pingaaruteqartorujussuusarpoq. Taamaalilaariarlugu. Ilipparput. Ninginniakkatit qassit meteriuppat katillugit? 1600 meteri marluk ningilerpagut. Ningitsiinnarpugut. Misilipparput Norsaalunnummi kisianni qanoq issanerpoq. Qarsorsagut ipittorujorujussuupput. Mianernartorujussuullutik. Sisamariarlunga akkernikuuvunga saanamilu aatsaat peertittarlugu. Ipinnermik. Ataasiaq turistit ilagalugit ningitsigama turistit taakku pissangasorujussuugami akkissanasoralunga. Taava ningittakka tamaasa piareerakku pattaattorpilussuuga. Tassa taamatut kisimiillutik ningitsineq sungiusimalluarpat aat? Aap, tassa kisimaannavik imaat taamatut pisarpugut. Massakkut ulimoornera iluatsillugu ilummut ningitsivugut. Anoraalu imaat oqumillugu. Anoraa akunnatsillugu ilungersunartarnermut ningitsiniarneq. Nuup Kangerlua imaannaanngitsorsuugami qaqqartunermi anorertoorsuusarmat. Ataasiaq Pavanngaanniit silammukaarama aluminiumi taamanikkut. Laarsilu silammukaaratta. Kuisittorsuanngoramik taamani assorujuk. Usinermullu taamanikkut. Silammut misigilaavissorpara silammukaarama. Qujanartumik silataatungaa maninnerugami. Isersarnerigaangamiuk iluatungaa ingasannerusaartoq tamanut anorersuavitsillugu. Makkua oqquiffiit ajornartuuitsilluni piareersimapput imaat. Illuaqa piniartut illuaraanni peqarpoq aamma Qoornumik. Taavalu Uummannami Amittuarsummilu. Tamakku isumalluutigalugit aamma ajorneq ajorput ajortillugu. Una 800 meterit missaanniittut siaarpara amuartaat. Pingasunik ujaraqartarpoq imaat allanik angallateqartillugu sarfimminneqannginnerusoq sammat. Kivipallannerusoq sammat. Marloriarlunga sarfimmittoornikuugama tamanna umiatsiaartarnermut. Ilai Kalaallit paasisinnaanngitsut sarfimmiittoortaramik taaleraluarlugit. Ila pissanganartarpoq. Illimmi kia ilinniartippaatit taamatut aalisarnermi? Tassa qaatuppunga aatakkukka aalisartut ilagalugit. Piniartut, aalisartut. Taamanikkut. Saarullinniarnerugut meeraaninni aatsaat ukiukkut sikugaangat qalerallit kangerlummut pulagaangatta aatsaat qaleralinnialertarpugut qassuersorlu. Sumi? Ikamiunit peroriartoq. Aa, Qasigiannguit pigisaanni. Aa, Qasigiannguit kujatinnguani. Taamanikkut aamma issittartorsuugami aamma unamminalaartarpoq aalisarneq taakani kisianni perorfigalugu nuannaralugu alianaatsorpassuullutillu nuannersorpassuarnik misigiffiginikuuara aamma aalisartuuneq. Tassa ukiukkut sikugaangat taava tassa imaappoq qimussikkut taava aalisariartorpoq. Una ikamiut saavani aalisaraangatta imaat qaqutigut qimmililaannguartarpugut. Ajuttuarnerusarpugut tassani qanittunnguugami aalisarfiit ikamiuni. Taamanikkut aataakkut bundgarnersoqatigalugit tassa peroriartorpugut ilagalugit. Aatakkukka, angaakkukka. Umiatsiaarannguami imatut angivallaanngitsumik tårnsiusigaangatigut pukkuttuararsuulluta silamukartarput. Taamaalluta qatsungasorujussuaq aasiit ulikkaaqqalluta tikikkatta. Nunaqqatitta naveerpaatigut taama pukkitsigaluta ingerlaartassanngitsoq. Qanormi aalisarfitit nikisikulatigisarpigit? Aalisarfik soorunalimi aakunnassileraangat allamut misiliiniarnerulersarpugut, kiilu appasillivallaaleraangat taava allamut nuulluta misiliisarpugut. Maani tattoqisaalluta imanna aalisarneq ajorpugut, aalisarfipput annertunermik allat allamik aalisartarpoq. Uku tamakkiisumik qaleralinniavittut taasinnaasagut tassami immaqa ukioq kaajallallugu qaleralinniartartut Nuummi najugallit qassit missaaniippisi? Immaqa 20 tunga, immaqaluunniit 20 inorpugut taamanna ukioq kaajallallugu qaleralinniarsinnaasartut. Taamaappajaarunarpoq ilai imatut amerlasoorluunniit ajorpugut ukiukkut ikittuararsuusarpoq. Massakkummi uku qalerallit qanoq tunisarpisigit? Qalerallit imaattoq erlaviiginnariarlugit tassa tunisarpagut. Aamma saarulliit aamma tamaani taamaappoq. Niaqorlugit. Aamma niaqullit aamma tunisaasarput. Siornatigut Kitaa Seafoodeqarallarmat ammarternagilluunniit tamaat iluitsuutillugu tunisaratsigit. Taamanikkut nuannertorujussuuvoq paaliat 1000 meter qulaaluat ilaanni nigittarpugut ullormut. Taava ulikkaaraangatta silamukaatiinnartarlugit. Ammartinnguassannginnatsigit tuniinnarlugit. Iluaraluaqaaq taamanikkut taamani tunioraalluni. Sulinannginnerulluni. Sulinannginnerulluni taava aningaasarsiorluarnarnerulluni. Qaleralik sukkasoorsuugami una avunngarsuarujussuaq ullormut nikissinnaasarami. Qaleralinnguaq sukkasoorujussuaq. Kaaleeraq, tassa una angallatigisat qanoq usisinnaasigisarpa? Usinerpaagama tonsi sinnilaarlugu usinikuuvoq. Kisianni naatsorsuutiginerusarpara ullormut 800 kilo taassuminnga usisaarniarlugu naatsorsuutiginikuuara pitaareqqaalaarakku. Taanna pingasoriarlugu qallertinnikuuvoq taavalu ISO-mut akuerisaanikuullutik inuutissarsiutissatut isumannaalisagaangamik. Neqitsersuisartugut qujanartumik pikkorittorujussuugami tassa. Tamakkununnga sungiussilluarnikuuvoq ilaata ukiortersornikuugamigit. Iluartorujussuarmik iliortaramik. Una Paalia soorluuna aamma imaaliallagassaannaasarsimagunanngitsoq neqitsersornera. Aap. Tassa. Tiimit arlallit immaqa. Ja. Tassa sivisulaartukasiusarpoq. Sungiusimalluarnittut tamakku soorunami tiimikinnerusarput taava ilanneqalaartillugu soorlu ullumi 6 tiimit missaat, 5-6 tiimit missaat neqitsersorpugut. Aamma qimaqattaalerluni allanik suliaqaqattaarluni arriillinarpoq. Pikkunaalligaluttuinnartarami neqitsersorluni. Corona nalaarnerani annikillunikuunerma akii massakkut Nuummi aalisartuulluni pikkunartorujussuuvoq kaaviiaartitsinarnerugami iluamik toqqorteriffissaajunnaarluni ilungersunartorujuuvoq massakkut aalisarluni Nuummiut. Ingammik taamani qalerallit akuttutillugit taavalu silarlussua kaaviinnavissaq anori pikkunartorujussuuvoq aalisartuulluni. Unamminaqaaq. Ukiut taamaalinerani tassa pineruttorfigisaraluarpaa aamma arnarluit nalliussimaarnerisa nalaat. Massakkut kingusittorujussuupput. Silami aallaaveqarunarpoq taanna immaqa upernarumaataarnersuuvoq ukioq manna assut malunnarami. Aappi tassa nillernermik suna tamarmi kingusinniarpasikkami. Kisiannimi aamma arnarlunni tassa aamma malunnarpoq aamma kingusilaarlutik aallartinnerat. Aamma qalerallit aamma malunnarpoq kingusinnerusut. Massakkut aamma allaanermut Sarfaq Kissartut aamma tamaanga angunnikuugami. Ilaannikkut ulimuunnginnartorsuanngortutut isikkoqalertarpoq naak tinimooraluarluni Sarfaq ilummut kuuttorsuulluni. Allaaneroqaaq massakkut. Ukiorlussiuissoqaagut. Ukiut siku saarlumut killikkami isumaqarluta Nuummut tamarmik sikunialersoq. Aatsaat taama sikuutillugu tamanna takuara maaniittaleraamali. Tupinnaqaaq. Uku taava massakkut ningitatit taava qanoq naatsorsuutigiviuk qanoq sivisuumik taamatut ningeqqassappat? Maani ningisimanerusarpugut ulloq ataaseq aqagukkut amoorlugu. Manna, imanna eqalussualissuunnginnami.